Dem weş. Ez hêvî kena şima, ma pîyor pîya mîyon xêrweşî, silometî û zerrweşî de. Ez ûma bîyo mêmûn misafir şima dêm qelemid, êr mi şima ri dêm qelemid meselê Nurî Dêrsimî, Baytar Nurî kerda hadir. Gelo ma zûnîk, yo şexsîyet zê Baytar Nurî, zê Nurî Dêrsimî, hiketê yî, meseleyê yî, heyat yî pê yo dêm qelemid, pê 20 deqa nîyeno zon. Pa aneyaz ez wazena ki mi waştuk bid sirasnayîş, ma bid sirast, ma ci ra yo fotoğraf bonc, heyat yî ra, mucadeleyê yîni ra yo fotoğrafêk bonc xwu ver ren û yî bîr vêr, ma vêr çimûnid hasilê ma yin bêşk fom bikir. Xeletîyê yin, holîyê yin, xirabîyê yin. Belê. De Nurî Dêrsimî 1792 de Xozat id, dewê Axzonîk id yeno dinya. Eslê xwu eşîretê Milon ro û Nurî Dêrsimî babîyê xwu Mala Îbrahîm het îlim xwu dest pê keno. Dima Xozat id, dima z Xarpiyet id îlim xwu verd beno, semedê îlim unîversîteya şino Îstanbul. Serrê 1911 id şin Îstanbul semêd îlimê unîversîteya. Ez qeydê xwu virazeno Sultan Ehmed id, unîversîte d baytarîye ser, unîversîte d qeydê xwu virazeno û îlmê unîversîte uca dest pê keno. Îstanbul paytextê Osmanîye û o semed ra mîyon miletê xwu yî ra, mîyon miletê ma ra zaf înson tedi cuyênî. Hetî Sultan Ehmedî, het Cihaloğlî, hetî Unkapanî de zaf miletê ma kirdon, zazon cuyênî. Ha ayêk mîyon îdarê Osmanîye di wazîfe gurîyetiv, ha tucar, ha memur, ha talabê û xewatkar û hemal. Nurî Dêrsimî tor in însonûna îrtîbat xwu verd beno û dorêko herb umumî dest pê kerdiv. Osmanlî û dinya şiyênî ra û hînê newi ra pîyeraneyênî û yo nîzamo newi umumî neyênî rue. Û dinya in qedî yo dem id. Caca, caca mîyon kirdûn diz, zazûn diz xebat dest pê kerdîv. Semedî şarî xwu ya sinî yew xebat îcab kena, sinî yew riyar îcab keno, in qeyde yew riyar gêrayîş mîyon kirdûn diz gîrênî. Dernêk, cemaet, cemîyet rueneyênî, verşayê fikirdar kurdon, kirdon, zazon pîyeser in qum ser semêd aqîbet şar xwu ya xebat, pîyeseromayîş û xebat dest pê kerdîv. Û Baytar Nurî xwu mîyon in xebaton id vîneno. Kuçon Îstanbulî d, kuçon Cihaloğlî û Unkapanî û Sultan Ehmedî. Tor sîyasetçûna, xebatkarûna, tor hemalûna, tor talabûna, heton Kurd Tealî Cemîyetî diz ca geno. In xebaton id tor Şerîf Paşêya, tor Seyîd Ebdulqadir Begya yinaz yen sirasnayîş, yini sirasneno. Mîyon in xewaton id dîyeno mehkema Dîwanî Herb. La sayê Seyîd Ebdulqadir ra xelisyeno, vaton guere. Dima Qoçgirî de wasfê baytarî geno û yeno Qoçgirî. Tor Heydar Beg û Elîşan Beg û Elîşêr Bega semedî miletê xwu xewetîyeno, hereketê Qoçgirî diz ca geno vernîd. Dima raşayîşê destguriyetişê Qoçgirîd, mexlubîyetê Qoçgirî di dimaz mudêk hepsi diz mûneno, dima wiz zê Elîşêr Beg şino xwu erzeno Dêsim. Dêsim id xebatê xwu dewom keno, ca ca îlim dono şarî xwu, semêd wendî û nuştişa xebatê xwu keno, şarî xwu wazeno hêt îlma biçarno. Nurî Dêrsimî aydinêko mîyon ina milet ra aydinêko mehkem aseno. Heton 1937 id çemberê Dêsim beno teng, kuen riyar, ewilî verî xwu don hêtî Ewropa, yeno heton Îstanbul, wazeno şero Yunan, la nêeşkeno. Na rê verî xwu çarneno hêtî binî xeyd Sûrîya. Pê trêna xwu erzeno heton Hetay, Hetay o demid Sûrîye dîv binî mayêd Fransizon dîv. Belê. Sûrîya diz rehetî ci nîyedonî. Yew Maraş ra Sînamîlê eşîretî ra zî yew kimlik xwu rê virazeno, pê bêşk xwu îdame bikiri, bêşk xwu binimni, xwu rê yew kimlik, sextî yew kimlik virazeno, pê xwu nimneno, la huncîz rehetî ci nêdeyena. Uca ra şino Heleb, uca ra rîyeçê, uca diz rîyeçê yê vînîyena û dewlet wazena biyar Tirkîya, îdom qerarî yê esto û uca diz rehetî ci nêdeyena, xwu erzeno Urdun. Urdun iz wasfê baytarî geno, mudêko derg, mudêk dima lajê qral ya di qral Urdun wexto yeno Tirkîya, Îsmet Paşa, Îsmet Înönü vunok, yew fîrarî ma ho şima do. Şima hê uca ca do ci, şima hê meaşî yew maraşal donî ci, ina qebul nîyebena. Baytar Nurî Dêrsim ra, Baytar Nurî xayîn o û ho eley mad, mabên dewleton id, mar xirav vono, xebitîyeno. Ma şima ra Baytar Nurî wazenî. Şima gerekon teslîmê ma bikirî, ma duestî. In qedî yo waştê Îsmet Înönü, qralî Urdunî ra beno. Inê ser Baytar Nurî vînenok, Urdun iz cir ca beno teng û hînê cir riyar kueçberî êseno. Urdunî ra vecîyen yeno Şam. Ra Heleb, Heleb id munen, uca di hev kitavun nusen. Tarîxê ina miletir yew xizmetêko mehkem keno pê ay kitavuna. Eg in nuştê Nurî Dêrsimî nîyebên se, ma xebatê Elîşêrî yo û mucadeleyê Qoçgirî yo, mucadeleyê Dêrsimî yo, in tarîx nizdîyê in şarî ra ma in qede malumat ra dûr mendî. Baytar Nurî dima Türk, vatandaşîyê Tirkî ra êrzîyen, dima vatandaşîyê Sûrîye geno û o qede eşkeno Sûrîya bicûy heton hezar 1973 Sûrîye Heleb id cuyeno. 1973 di Heleb id şino rehmet, wefat keno. Mezelê yi ho Efrîn do, Efrîn da defin beno. Hetûn ma zonîk in serrûn wextog Efrîn dest bedilneno, mezelê Nûrî Dêrsimî yeno şiktiş. Huma rehmê xwu pê bero. Belê, mezelê yin beno vila, la yi dima nuştey yi û ay şîîrê yi hîn vînbîyayîşî ra dûr î. Ey vatê yi û ey şîîrê yi hê zonî miletê yi de hîn. Mezelê yi vila viz, şîîrê yi û vatê yi uca mûnenî. Û in şîîrûn xwu ra yoyî diz in qede vuno, a zerrvêşayê xwu, o dêj xwu in qede on zon, ard zon, yê tirkî ard zon. Ez wazena, ez binê ser xebitîya, mi waşt îna biçarn zazakî. Û ez şima r biyar zon. Uca d von, in yo şîîrê xwu di vonok. Zulm, pardon. O yo şîîrê xwu di vonok. Hone dubare bikir, yê tirkî nişta mi, ez gere biçarn zazakî. Yo şîîrê xwu di vonok, zulm nomê welatî ma bedilneno. Kultur û mîras henzaron serron vêşîneno. Zonî in kultur û ina milet ho rêjîneno. Pîyorê in zulm û zalimî hez vîneno. Huncîya vuno ruejek ina milet xalib yeno. In zulm û zalim mexlub keno, şeref text id ruşeno. Îsmaîl Kuertewij. Dêm qelem id bimunên, hetun hunê dêm qelem. Ez wazena nê vajîk, in şexsîyet pê 15 deqê, 20 deqona nîyen, meseleyê yin, hiketê yin nîyena zon, nîvejena. Ma nêşkên meseleyê yin safî kir la mi waştik yo tira yo fotograf bonc çendek û ez eşkya wa bîyer ma çimon ver o mucadele yin, o aya kedê yin, aya kerdinê yin. O semed ra mi îna ard ci, kêmasê ma bena se ma efû wazên. Û ez inêz vaj, miletê ma ga, in letebîyayîşê miletê ma ga ha esta. Yo het, yo qisim, yo kesim milet, yo merdimî r hol vaj, het bîn xirav vûn. Het bîn hol xirav vaj, het bîn hol vûn. O semed ra ez şima r hurmet xwu wazena, Huma silometî bid, Huma xêrweşî bid, Huma zerweşî bid. Dêm qelem id bimunên, honê hetun dêm qelem.